Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera untuk kita semua. Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu. Pada kesempatan kali ini, Kang Mumu akan berbagi informasi terkait benih padi lokal pendatang baru yang memiliki produksi yang sangat tinggi dengan anakan yang cukup banyak. Selain itu, juga ketahanan terhadap hama dan penyakit. Memiliki ketahanan yang cukup tahan dengan rasa nasi yang pulen dan juga bobot yang sangat tinggi, menjadikan benih padi ini dicari para tengkulak. Jenis padi apa? Mari kita simak bersama-sama. Saksikan video ini sampai selesai. Jangan lupa subscribe yang belum subscribe, dan terima kasih yang sudah subscribe. Tandanya, para sahabat ataupun para petani di Nusantara sudah mendukung dengan adanya channel ini, dan jangan lupa tekan tombol loncengnya untuk mendapatkan informasi terbaru dari channel Kang Mumu. Jenis padi lokal ini merupakan jenis padi yang memiliki produksi yang sangat tinggi. Bobotnya sendiri ini bisa mengalahkan dari Impari 32 yaitu Ngaus Mawar di mana jenis padi ini diproduksi oleh KSP ya Hilapok jamis. Untuk umur tanaman sendiri ini 95 hari sampai dengan 100 hari setelah tanam, kemudian tinggi tanaman yaitu 83 cm, untuk jumlah bulir yaitu 250 sampai dengan 300 bulir per malainya. Bisa dilihat sendiri ini bentuk dari malai kaos mawar. Untuk anakan produktif ini 23 sampai dengan 30 batang perumpunnya Bisa dilihat sendiri ya Lumayan cukup banyak untuk anakan produktifnya Kemudian untuk batang ini besar dan kokoh jadi tahan rebah ya untuk daun bendera sudung kemudian untuk bentuk tanaman ini tegak lurus untuk kerontokan sendiri ini sedang ya para sahabat kemudian dari bentuk kebah panjang dan besar potensi hasil dari Aos Mawar ini bisa mencapai 11 ton per hektarnya dengan rata-rata hasil di lapangan 8 sampai dengan 9 ton per hektar. Mantap bukan ya? Kemudian untuk bobot per 1000 bulirnya ini mencapai 34 gram ya, lebih berat daripada Impari 32 kemudian untuk ketahanan terhadap hama dan penyakit ini tahan terhadap hama warang batang coklat kemudian untuk hawar daun bakteri ini agak tahan dan pengerek batang juga tidak begitu signifikan untuk serangannya yang selanjutnya ini menjadi idola dari para konsumen beras terutama tangkulak gabah ya karena bentuk gabah yang besar dan juga panjang. Selain itu, bobotnya yang sangat-sangat super. Selain memiliki ketahanan dan produksi yang sangat tinggi Jenis padi lokal ini memiliki rendemen yang cukup bagus Jenis padi lokal ini akan menjadi primadona dan populer di tahun 2024 Karena satu Bulir yang cukup besar dan panjang Selain itu menjadikan para tengkulak akan suka dengan jenis padi tersebut. Yang kemudian keunggulan dari jenis padi ini memiliki anakan yang cukup banyak dan juga produktif. Selain itu juga perawatan dari jenis padi lokal ini sangatlah mudah. Cocok di lahan irigasi ataupun di lahan tada hujan bagi para sahabat dan para petani di Nusantara yang pernah menanam memiliki pengalaman terkait jenis padi ini silahkan berbagi komentar di kolom deskripsi Adapun hasil pengalaman dari Kang Mumu dan beberapa petani di daerah Kang Mumu untuk jenis Padi Ngawas Mawar ini memiliki batang yang cukup keras, sehingga saat pengolahan lahan menjadikan untuk para pembajak menjadi lebih sulit, karena tadi batang yang cukup keras dan sisa dari tanaman ini yang menjadikan sulit untuk dibajak. Selain itu, kerontokan dari jenis padi ini yaitu cukup tahan, sehingga dalam pemanenan yang tidak menggunakan mesin perontok ini cukup menyulitkan. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini terkait jenis padi lokal, naos mawar. Sepintas tadi, Kang Mumu menjelaskan terkait kelemahan dan keunggulan dari padi jenis ini. Bagi para sahabat yang memerlukan jenis padi ini, bisa dilihat di kolom deskripsi. Akhirul kalam, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.